Nyob zoo sawv daws, hnub no kuv zoo siab rov qab los ntsib peb nyob rau saum online kev kawm lus Nyab Laj no. Hnub no kuv yuav tsis coj peb los kawm zoo li yav tag lawm, tab sis hnub no peb yuav pib kawm muaj hauv paus hauv ntsis, pib kawm tom cov tsiaj ntawv tuaj. Kuv cia siab tias yog peb cov peb tau txav los kawm tag rooj kawm no, tom pib mus rau tom xaus peb yuav nyeem tau ntawv Nyab Laj, peb yuav nkag siab tej tsiaj ntawv Nyab Laj, hab peb saib Nyab Laj tej ntawv peb yuav nyeem tau, peb yuav txhais tau los lus Hmoob. Yog ntawd rooj kawm uas lub sij hawm no kuv yuav coj peb mus kawm txuas ntxiv yog ib rooj kawm uas nws muaj hauv paus hauv ntsis, kawm tom cov tsiaj ntawv ib tug ob tug mus rau ib npe ntawv los rau ntau tug, peb los nyeem sib txuas lus tej ntawd. Kuv cia siab tias peb cov uas caum rooj kawm no, peb yuav mob siab rau rooj kawm hab thaum peb kawm tag lawm peb yuav nyeem tau los yog yuav pab tau peb tej kev sib txuas lus los yog tej kev ua lag ua luam nyob rau hauv peb lub neej. Ua tsaug ntau. Yog ntawd lub sij hawm no kuv coj peb mus kawm nyob rau kev kawm lus Nyab Laj feem thib ib. Ntawv Nyab Laj cov hauv paus ntawv, nws kuj thooj li peb Hmoob hab Nyab Laj kuj siv tib hom ntawv xwb. Peb Hmoob cov ntawv Latees hab Nyab Laj cov ntawv nws zoo sib thooj xwb. Cov ntsiab lus cov suab los nws kuj zoo sib thooj pes tsawg hab xwb, nws tsuas yog txawv qee tug xwb. Ntawm no yog cov tsiaj ntawv Nyab Laj. Nyab Laj muab cov tsiaj ntawv no hu ua bảng chữ cái. Cov bảng chữ cái no nws muaj ob peb yam sau. Ib yam lawv sau ua chữ in ces nws thooj li no, tab sis tom ntej no cov zoo li no yog chữ viết tay. Lub sij hawm no kuv yuav coj peb mus kawm nyeem cov tsiaj ntawv uas peb tau saib dhau los ntawm no. Qhov cov tsiaj ntawv no yog cov uas qis tshaj plaws nyob rau hauv kawm ntawv Nyab Laj. Peb los kawm ua ke lub sij hawm no. A, av, awv, np, kaw, zaw, daw, ae, e, nkaw, haw, i, ka, law, maw, naw, o, o, aw, paw, kuag, raw, saw, taw, u, w, vaw, xaw, i. Lub sij hawm no peb rov qab los nyeem dua ib lwm ntxiv cov tsiaj ntawv uas yau zog. Đọc một lần nữa. A, av, awv, npaw, kaw, zaw, daw, ae, e, nkaw, haw, i, ka, law, maw, naw, o, o, aw, paw, quag, raw, saw, taw, u, w, vaw, xaw, i. Lub sij hawm no kuv yuav coj peb los kawm cov ntawv uas nws yog ib tug, tab sis nws nyeem sib txawv. Hmoob yog nyeem lwm yam, ho Nyab Laj yog nyeem lwm yam rau peb tau kawm. Tus thib ib uas peb yuav los kawm yog tus cawg ntawv Hmoob. Tus cawg ntawm no Nyab Laj tsis muab hu tus cawg, tab sis Nyab Laj muab hu tus cờ. Txuas ntxiv yog tus dawg, Nyab Laj tsis muab hu dawg tab sis nws muab hu ua zawg. Ib zaug ntxiv tus qawg, Nyab Laj muab tus qawg no hu ua kuag. Tus rawg, Nyab Laj muab hu tus rawg. Txuas ntxiv yog tus yawg. Tus yawg ntawv Hmoob no Nyab Laj tsis muab hu tus yawg, tab sis Nyab Laj muab hu tus i, los yog tus no yog tus i zais. Ntawm no yog cov sib txawv uas yog ib tug tsiaj ntawv ntawv Hmoob thiab Nyab Laj. Yog peb twb kawm hab peb paub ntawv Hmoob lawm ces peb nco ntsoov tias ntawv Nyab Laj cov uas ib tug nws tsuas txawv npaum no xwb, ho dua li lwm tus nws yeej nyeem ib yam xwb. Nco ntsoov li ntawd. Lub sij hawm no kuv coj peb kawm cov npe ntawv los nrog lawv li tus tsiaj ntawd tau siv cov npe ntawv ntawd. Tus a siv rau tej lo lus hais tias koj kav los yog tus ntses. Tus av siv rau tej lo lus tias kaiv kap los yog lub hnab. Tus awv siv rau tej lo lus tias ci nkau los yog tus nquab. Tus e siv rau tej lo lus tias kuam khev los yog lub txiv nplai. Tus npawg siv rau tej lo lus tias kuam npoov los yog lub npas lub pob tej ntawd na yom. Tus nkawg siv rau lo lus tias ko nkag los yog tus qaib. Tus dawg siv rau tej lo lus tias doos hos los yog lub sij hawm lub teem tsoov ntawd. Tus hawg siv rau tej lo lus tias hua hoos los yog paj ntshua nplaim. Tus zawg siv rau tej lo lus tias ko ntxe los yog tus me es. Tus kawg siv rau tej lo lus tias ko nkos los yog tus dav ntses. Tus i siv rau tej lo lus tias TV los yog lub TV ntawd. Tus kuag siv rau tej lo lus tias kuam diam los yog tus ntxuaj cua. Tus ka siv rau tej lo lus tias kaiv kauv los yog rab txiab. Tus pawg siv rau tej lo lus tias dam pin los yog lub teeb xais. Tus o siv rau tej lo lus tias ô tô los yog lub tsheb loj. Tus lawg siv rau tej lo lus tias con lợn los yog tus npua tej ntawd. Tus rawg siv rau tej lo lus tias con ruag los yog tus vaub kib. Tus sawg nws siv rau tej lo lus tias con saub los yog tus nas ncuav. Tus u siv rau tej lo lus tias kuam du dum los yog txiv taub ntoos. Tus o siv rau tej lo lus tias con ong los yog tus muv. Tus mawg siv rau tej lo tias con mèo los yog tus miv. Tus i los yog i zais siv rau tej lo lus tias máy bay los yog dav hlau. Tus vawg siv rau tej lo tias con voi los yog tus ntxhw. Tus xawg siv rau tej lo lus tias xe máy los yog ib yam lawv movie lawv tias lub tsheb mom taum tej ntawd. Tus w siv rau tej lo lus tias quả dưa hấu los yog lub dib liab, los yog peb muab hu ua lub dib kuab. Ua tsaug ntau, peb twb txav los kawm feem thib ib nyob rau kev kawm lus Nyab Laj feem ib no los li no lawm. Kuv tseem ua ib co txuas ntxiv nyob rau ob peb mus ntxiv. Leej twg twb saib lawm thov pab nias like, nias share los yog subscribe tshooj YouTube no tos saib txuas ntxiv, ua tsaug. Sib ntsib dua zaj ob, hẹn gặp lại bài 2 các bạn nhé.